nang le tum matha unma kum matne mobile hack detlo lapen lasuk ke hack det a mobile long keduan a photo a video AI pen me heno a photo a video mat fake photos video selamsi laso photo a video pen bangapan ka blackmail ipu ka blackmail chotakali monit apranta endet untu ahok lasonlo Faridabat wajagat along AI pen kaselam akaheno a photo a video si inut rahul pa monit APRAN endetlo AI mate artificial intelligence ilitum matha tahay po AI henlo keme lapen la henlo future kepu sitame non ke pijo pen AI abang monit atumapan pere memiason namantanglo komat neke AI pen fake news kaselam ta dolo sita non ke laan chot kalisi bang apan ka blackmail iapan AI use tanglo monit atumnon ke lason si inut 19 years Rahul puabang a victim ng mando Faridabat ajagat along si alantum ahemdo lapen ahema members kedo laki apaidulo apodulo lapen anjir bangket homdo alang tum korte ang bompen Rahul bang henlo akibinailu Rahul bang DAV college along si second year Charlie bomb 2 weeks APRAN Rahul mobile bang bahatum hack pidetlo hack pidet pen hack karatum Rahul lapen anjir piatum kahit no a photo a video selam pen digital blackmailing punching Rahul apan WhatsApp along lahay kahit no a photo a video nang send punching lo lapen tangka kadiman punching lo kecheng sike suring coin ang bipu lapen ketherta dulu jet jong si tangka ng pipedet pulute laso a photo a video social media long upload det jipu mathataju inut 19 years wetlang amunit a lifetime non hetsi kecheng don anwetlang si men nang dojoylu lam ninche je ajat je detlo aning kyo yaso nang dolo lapen chuchi junjelu family atumabang matha dunlo college long exam lahaya pressure pot bonpu sitame maduda chinya bang abe je Rahul phan AI photo video pen bang ka blackmail po bangki Saturday anikang sama poralom Rahul bang arumarlu poison chodetlo Family atum hospital ponu renglang memepu sita rengon etetlo api Rahul puabang Rahul pun WhatsApp check pilo lapen teglong lo Rahul pan inut sahil puamonit si lahay akahino photo a video nang lo si tangka kehan kether ke hablo lapen sahil bang Rahul pan last a message ke text bang la puhen lo je sahil abang Rahul pan pulo nang nije se pathilot no Dubai chote trapusi lahaya message bang Rahul po bang police tumapan paklan lo lapen FIR ta pilu police officer atun ke thana teng polote like cyber crime lapen AI misuse a joine lu pusi kipu lasi lake Rahul ala muchot kalilo ili tumta podeta tek moe prang lasi nali tumta la sona kiso moe prang nam polote nali tum dojoina nelo nali tum akatepo het a police station along damsi FIR pidam nampo lasi labangso video pa nalitum on anke sharik noi kaduka via panta anu tin tumta pachinilo nang laben pachiri teklo nang